Halo teman-teman, kita mau main Slam. Bantu like, komen, dan subscribe. Dan nyalakan lonceng notifikasinya untuk mendapatkan update terbaru dari kami. Ini dia Slamnya. Kita mau keluar ikan slam. Ayo kita main. Kita keluarkan semua. Sudah Kak? Ini warna glitternya teman-teman. Merah, merah, biru, pink, gold, kuning, abu-abu putih. Hijau. Susah kali lah. Lah, Dek. Dah. Warna pink. Merah, Nak. Oke. Pinter. Habis itu kita tambah sedikit glitternya. Oke, lanjut tuh kita ini kan. Lanjut tuh kita puter-puterin. Nanti jadi merah ya guys. Jadi kita lama-lamakin ya. Kita tambah sedikit glitter. Habiskan, Nana. Hehehe. Habis itu kita bikin. Nah, bisa kan?
Nih kita campur warna hijau. Ayo, let's go. Sudah. Itu kita campur. Ayo, cepetan. Warnanya hijau ya guys. Mendingan ini dia warna hijau ya guys. Nama seperti putih nih guys, tapi enggak seperti banyak nih. Sedikit aja ya, kayak tadi. Panjang sekali Bunda. Bunda sudah selesai hijaunya. Ini Bunda, warna abu-abu. Hei, ini warna abu-abu. Ini putih abu-abu guys. Panjang Bunda. Bunda nggak cukup ini selemnya. Ada di bawah tuh. Sebenarnya apa glitternya? Glitternya. Kurang. Ya kurang. Masa? Jadi nggak kurang. Jadi nggak kurang lebih, kalau nggak kurang mah. Habis. Ya habis. Sudah bersiap-siap. Ini warna biru guys. Ini warna biru guys. Nah, warna biru nih. Kita
Gimana bukanya? Aku nyanyikan dulu ya. Iya. Iya, ada balon. Bunda, kok gelundung ini dari balon? Sudah nih. Iya. Sudah. Bunda, kok beling-belingnya belum gede tangan lagi yang pilih. Tuh lengket. Ini warna pink. Ini warna pink. Ayo cepetan nih. Aduh, malah tanah kena dulu. Minta maaf, Kikis. Bunda mau ngapain tadi? Bunda mau main juga. Bunda, gak cukup lagi. Apanya gak cukup lagi? Ini pulang. Nih. Sudah mau jatuh, Kikis. Jangan ini lagi, Bunda. Wow, cantik. Mak, pancing banyak.
Bunda, aku kok banyak sih tangan nanti dilengketkan manik-manik. Oh, karena dia sering makan coklat latas nih. Makanya keling-keling jadinya. Oke. Hmm. Bunda, lihat nih. Baby shark, hello. Baby shark, baby shark, Baby shark, oh, mommy.
Ya, tapi ada yang mau buat lagi.